406, 300. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio hoko mai ʻi loto ʻi ho kakai ki he kolo mo e ʻapi. 406, mita lōloa. Hiva, lotu ki hotau ʻOtua. Sihova ʻemau Tamai, ke ke ʻafio hoko mai ʻi loto ʻi ho kakai ki he kolo mo e ʻapi. Sihova ʻemau Tamai. Kātoa, fatongia pea mo e lakanga, Laumālie, tangataʻeiki palesiteni, mālō. mālōlō. ʻOfa ʻEiki malu fānau mo e tauhi, mālō, malu pē ʻa e pule feohiʻanga. Fatongia pea mo e lakanga, pule mālōlō, fānau paea, mālō tāpuaki lelei pē ʻa e siʻi kau vāhenga. Mālō ʻaupito, mālō pē Santiago. Tau mālō mo poupou, mālō, mālō pē ʻe Sei. Tau fakasino fai fakamoʻui ʻa e ʻEiki. Mālō, mālō pē Selita. Mālō, tāpuaki lelei Mila ʻEti. Kae ʻumaʻā e Tupou, kae ʻumaʻā e fānau, fatongia mo e lakanga, fakamoʻui ʻa e ʻOtua, fiefia mo fakafetaʻi mo fakamālō, mālō, mālō pē ʻa e Same, kae ʻumaʻā Viliami. Mālō, mālō siʻi kau mātuʻa ʻa e vahefonua, mālō, mālō pē Sekelitali, kae ʻumaʻā Fakamaau Poupou Fai. Mālō pē Faifekau Falemahaki, kae ʻumaʻā e tauhi paʻanga, mālō, mālō pē ʻa e accountant, kae ʻumaʻā e tau mo e kau mātuʻa faifekau. Mālō, mālō pē talēkita, kau ʻinisipēkita, mālō, mālō siʻi ngaahi fale kau sētuata. Mālō ʻa e kavenga, mālō siʻi Fakamolohuma. Mālō e fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua, mālō e tāpuaki lelei, Sulieti kae ʻumaʻā kinautolu kau ʻi tau pule. Nautolu tuʻu ʻi Saione, houa pea mo hono ngāue, mālō, mālō pē ʻa e fakafangu, kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki, siʻi ngaahi hoa, kau faifekau maʻu potungāue. Tāpuaki lelei, mālō pē ʻa e talasi mālōlō, Tēvita kae ʻumaʻā siʻi kau mātuʻa tapuaʻanga. Mālō, mālō pē Fatuhi kae ʻumaʻā Fuavai kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau he ngaahi kolo. Mālō pē tāpuaki lelei siʻi kau sētuata, fua e kavenga, fatongia pea mo e lakanga. Mālō pē siʻi Filihai kae ʻumaʻā Paula, mālō, mālō pē Kata kae ʻumaʻā siʻenau fānau, mālō, mālō pē kau ngāue ʻa e tangata, kau ngāue ʻa e fafine, kau ngāue kae ʻumaʻā siʻi kau ako nofo. Mālō atu, mālō pē siʻi kau leva, mālō, mālō Saione. Sola e ula mo e fānau, kinautolu kotoa pē, fakaʻatā mālie mai ki he pongipongi ni. Fakafetaʻi lahi atu he ʻofa ʻa e ʻEiki he tokāteline kuo fai. Mau ʻalu ʻalu pē ʻi mālama taʻe monū. Mālō ʻaupito ʻa e feitaulalo ʻa e ʻOtua kinautolu ʻoku nau kei tākoto mo e ngaahi mamahi. Kinautolu ʻoku nau kei ʻaʻeva he mālie ʻo māmani. Mālō ʻaupito, mālō siʻi vahefonua masiva, ʻo movete siʻi kau vāhenga kae ʻumaʻā kau sētuata, ʻa e ngaahi sētuata, mālō mo e tōʻonga ʻoku fai. Laumālie Māʻoniʻoni, fakamalumalu ʻiate kinautolu. Maʻa siʻi he toʻo lakanga ʻoku fai pea mo e siasi tapu mo taha pē. Ko e kakai ʻoku nau tui ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito, ʻoku malu pē siʻi homo vahefonua kaungāʻapi, Kapotaha ki Uelingatoni kae ʻumaʻā ʻa e Fīnau mo kinautolu ki he Saute, mālō ʻa e ʻOtua, malu pē, ko Manaseli ʻa e Palēmia, Hauʻe Minisitā, ngāue ʻa e puleʻanga, tuha feʻunga ka homo maʻu masiva. Fakaʻilo meʻa kiate kinautolu ke tau mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻa e Tuʻi ʻo e nāunau. Ke ke foaki ai mo ha mālohi koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ʻi ai ʻa e fakamaau ʻa e kau fakamaau. Mau fakafetaʻi mālō ʻaupito ʻoku ke ʻilo ko e ʻafio lelei ʻa homau Hau. ʻEna ʻAfifio ko e koloa ʻa Tonga ki he ʻEiki. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu kiate koe. Ko ia ai pē ia ʻoku ke hanga ʻo tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki mo honau ʻeikiʻanga, mo honau ngaahi fatongia mo e tokangaekina ʻoku ʻi honau uma. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi mālō ʻaupito ke fakamoʻoni monū moʻoni tonu. Ko e ʻafio pē ʻa Kingi Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ʻa e Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē Taʻahine Pilinisesi Pule. Kae ʻumaʻā e Tausiʻi Pilinisi Kalauni Kahaʻu ʻo Tonga. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē Tama Tuʻi Pelehake houʻeiki ʻo e fonua. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē Tama Palēmia houʻeiki Minisitā Kalauni houʻeiki ngāue ʻo e puleʻanga. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē kau taki lotu fai homau fatongia mo e lakanga ko e lotu mo e tuku atu ki he ʻAfiona. ʻIkai kau ʻa e ʻAfiona ko e kula noa pē ʻoku fai. ʻEiki, naʻa ku ʻaʻahi lelei ʻi he tangataʻeiki Palesiteni, tuʻutuʻuni mo e angi, ʻoku ʻa e ʻAfiona pē, malu kelekele pea mo e fale ke monūʻia. Fatongia pea mo e lakanga, naʻa ku ʻaʻahi pē tangataʻeiki talēkita pule. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē Sekelitali Lahi, mālō ʻaupito ʻoku malu pē Pule ʻo Tonga ʻEiki. Mālō ʻaupito ʻoku malu e kau pule ʻo e faka-Tonga. Mālō ʻoku malu pē Taniela ʻi he ʻotu motu Vavaʻu, mālō ʻoku malu pē Viliami ʻi he ʻotu motu Hahake. ʻEiki, Tūkia mo e Folau, mālō ʻoku malu Lulunga kae ʻumaʻā Sione ki he ongo Niua, mālō ʻoku malu pē ʻOfa kae ʻumaʻā e kakai fakafonua. Mālō ʻaupito ʻoku malu e kakai ʻo e fakapuli, Sione, Seia, Kuila kae ʻumaʻā Kava mo kinautolu. Tīmote mo kinautolu ki ʻAositelēlia. Mālō ʻoku malu pē Nusi mo kinautolu ki Hauaiʻi, mālō ʻoku malu pē Sione Fataua. Tau ko Nonu kae ʻumaʻā Siua mo kinautolu ki ʻAmelika. Ko e lave he talaʻofa mo e palōmesi ʻa e ʻOtua ʻiate kimoutolu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko homau fatongia pē ia. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ko ʻemau tūʻuta ʻi he māhina foʻou ko eni. Ko e māhina tokaʻi eni ʻo e ʻOtu Tonga. Fakamolemole, tau feʻao pē, tau feohi. Ko e tangata kuingia ʻi moʻunga, hala ʻatā hauta. Ngāue laumālie, ʻa e teketeka te fili ke mamaʻo. Feohi pē tau feʻao, ke tutu ʻi hoʻo ngāue ʻi hoʻo folofola. Kae fakataukatea tānaki ʻi he Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame 23, lēsoni ʻuluaki, Saame 23, lau kotoa pē ia, ʻuluaki lēsoni. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui, mo ne tataki au he velu vai tafutafu mālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ʻoku ke ʻiate au, ko ho vaʻakau mo ho tokotoko ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu ʻa e keinanga maʻaku he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. Ani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo fulumahoa ʻeku ipu. ʻA e moʻoni, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. ʻE te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Sorry. 49, 45. ʻE ʻi ai e tohi Ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi ʻia Sione. Sione vahe 5. ʻOku kau e vahe ko eni he vahe ʻo. Te u lau atu pē ha tolu. Mei he ʻuluaki veesi ki hono 11. Sione vahe 5. ʻUluaki ki hono 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola: Hili eni naʻe ʻi ai e kātoanga ʻa e kau Siu, pea naʻe ʻalu hake ʻa Sīsū ki Selusalema. Pea ʻoku ʻi Selusalema ʻo ʻalu ki he matapā sipi ʻi he ʻanovai ʻoku ui ʻi he lea faka-Hepelū ko Peteseta. Nima hono falehala. Naʻe tautoka e kakai mahaki tokolahi, ko e kui mo e pipiki mo e mate, ʻi he tatali ki he ngāueue ʻo e vai. Naʻe ʻalu hifo ʻa e ʻāngelo ki he ʻanovai he ʻaho ʻo ngangaungaue ʻa e vai. Ko ia ʻoku fokotuʻu ki he vai hili hono ka fakangāueue, fakamoʻui ia mei hono mahaki kotoa pē. Naʻe tangata taha naʻe moʻua he mahaki he taʻu 38. Mamata ʻa Sīsū ki heʻene tokoto ʻo ne ʻilo kuo fuoloa ʻene moʻua. Naʻe fehuʻi ia ki ai, ko e hā ho loto ke ke moʻui? Pea pehē ʻe he mahaki kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha tangata ʻo ka fakangaungaue ʻa e vai ke hiki au ki he ano, kae lolotonga ʻeku ʻalu, muʻomuʻa hifo ʻiate au ha taha kehe. Tala ʻe Sīsū kiate ia, Tuʻu hake, toʻo mo e ngāue ʻalu. Fakafokifā, kuo moʻui e tangata ʻo ne toʻo hono mohenga pea ʻalu. Ko e ʻaho ko ia ko e Sāpate. Ko ia naʻe pehē ai ʻe he kakai Siu kiate ia ʻoku fakamoʻui, Ko e ʻaho Sāpate eni. ʻOku ʻikai ngofua ke ke fua ho mohenga. Pea talaange ʻe ia kiate kinautolu, Ko ia naʻa ne fakamoʻui au, ko ia pē naʻe pehē kiate au, Toʻo ho mohenga ʻo ʻalu. Ko e ngataʻanga ia. Ko e papitaiso, ē? ʻE kāinga, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku tohi ʻe Maʻake, 12 ʻo e vahe, kamata ʻi hono 13 ʻo e konga, ʻo aʻu ki hono 16. Naʻa nau ʻomi e tamaiki iiki kiate ia, pea koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu pea lolomi ʻe he kau ākonga ʻa kinautolu naʻe ʻomi kinautolu. Ka ʻi he ʻafio ki ai ʻa Sīsū, pea tuputāmaki lahi ia, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku ke haʻu kiate au e tamaiki iiki, pea ʻoua naʻa taʻofi kinautolu, he ko e kakai pehē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Moʻoni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko ia ʻe ʻikai te ne maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko ha tama siʻisiʻi, ʻe ʻikai hū ia ki ai. Pea foha hake ʻe ia ʻa kinautolu ʻi hono nima, hilifaki ʻa hono nima kiate kinautolu, ʻio, ʻo ne tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Pea ʻoku toe folofola mai ʻa Sīsū ʻi hono 28 ʻo Mātiu, pea mo hono 18 ʻo e konga ʻo aʻu ki hono 20. Haʻu ʻa Sīsū ʻo lea kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Ko ia ke ʻalu kimoutolu ʻo fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Moʻoni, ʻoku ou papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e vai ki he fakatomala, ka ko ia ʻoku ʻi mui ʻiate au, lahi ia ʻiate au, ʻoku ʻikai taau mo au ke u toʻo hono topuvaʻe. Pea ʻe papitaiso ʻe ia ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. Pea te u fakamaʻu ʻa e fuakava kiate koe pea mo ho hako, tupu ʻiate koe ʻamui, ʻenau ngaahi toʻutangata, ko e fuakava taʻengata ke u ʻiate koe ko e ʻOtua, pea ki ho hako ki mui ʻiate koe. Pea te u fua ʻa e Laumālie ki ho hako, pea mo ʻeku tāpuaki ki he fānau. Pea Silivia Loise ʻEliana Fakatele, ʻoku ou papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo, pea mo e huafa ʻo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻAve tauhi maʻa e ʻEiki. Sivia Loise ʻEliana Falefehi. ʻO ne folofola, ʻe ʻikai kau e ʻEiki hono langa e fale, ka kau ʻemau ngaahi ngāue. ʻEiki, mau moʻui atu e fānau he ʻaho ko eni, mana ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻEiki, ka mo ne ʻalangi e sino, ʻatamai, tēpū, laumālie. ʻIa ʻapata mai ē, fakakakato mai siʻemau ngāue vaivai. Ko e ngaahi meʻa, ʻa kotoa pē, ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ʻetau Kau Fakalaloha, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa maʻu manavaʻofa, ʻe ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki, ʻe ʻafio fānau kuo foaki, Sivia Loise ʻEliana Falefehi, kae ʻumaʻā ʻa e tamaioʻeiki mo e kaunanga, ʻe kuo foaki kiate kinaua ʻa e fānau ko eni. Tau kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ʻetau Kau Fakalaloha, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pita Loloa 2. Pita Loloa 2, hono 12. 612, Pita Loloa 2. Tamai, kuo ʻea atu, ko e fakaofo, lau mano e lau, tala ʻo poto, ngāueʻanga tutu mo tanu holo e ʻao, ʻa e manu mo e ʻakau e vao. 612, Pita Loloa 2, ʻa e hiva. Tamai, kuo ʻea atu, ko e fakaofo, lau mano e lau, tala ʻo poto, ngāueʻanga tutu mo tanu holo e ʻao, ʻa e manu mo e ʻakau e vao. ʻI he veesi 24, ʻia Sione vahe 5, ʻoku ʻi ai e lēsoni. ʻOku ʻi ai e lea ko eni. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea ʻo tui ki ai, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. ʻE ʻikai fakamalaʻia ia. Hao mei he mate ʻi he moʻui. Ko e foʻi veesi ko ia, veesi 24. ʻOku toe fakahoko ʻi he veesi 25, kiʻi kehekehe siʻi pē. Ka ʻoku kau ki he mahuʻinga ʻo e fanongo. Pea mo e veesi 28. ʻA ia ko Sione vahe 5, veesi 24, veesi 25, veesi 28. ʻOku ʻi ai e ngaahi fanongo ai ʻi he tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku ke fai ai ha kiʻi malanga. ʻE teʻeki ai ke fai ha malanga ʻoku ou ʻataʻata. ʻApasia he ʻao ʻo e ʻOtua, mālō ʻene ʻafeitaulalo, toe hoko ʻi he fai fatongia, hangē ko ia ʻoku holoaki mai he ngaahi taimi. Pea mo ʻene folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e ngaahi kuonga, ʻa e kuonga ʻoku tau ʻi ai. ʻO hanga atu ki he ngāue mamafa ʻo e pekia, pea mo e toetuʻu. Ko e fakaofiofi taha pē eni ʻeku fakakaukau ʻia Sione vahe 5. Pulou atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā kātoa mo haʻa matāpule. ʻEiki tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Nofale mālō, mālō pē ʻa e pule ʻo e feohiʻanga. Pule mālōlō. Ko e tangataʻeiki sekelitali mei Tonga. Pehē ki he kau vāhenga. Pea mo e mātuʻa, kau ngāue ʻo e ʻōfisi, sekelitali kae ʻumaʻā e ngāue vahefonua, talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita mo e kau setuata. Pehē kia Julieti, pea mo e kau fineʻeiki uitou pule. ʻE kau fineʻeiki ngaahi hoa, ʻe kau faifekau maʻa Potungāue. Kalāsiti mālōlō, pehē kiate ia mo e mātuʻa, kau faifekau ngaahi kolo, ʻe kau setuata. Ko e veesi ē ʻoku hanga ki ai e fakakaukau, kae toki fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ha kiʻi tuʻunga lea nounou. Ko e fakafeangai, ko e meʻa faingataʻa, ʻa e meʻa ko e fakafeangai. Tauhi vā, pea ʻoku fai ʻaki ʻa e tauhi vā, ko e fakafeangai ʻi he potu taha. Ko e kiʻi veesi manatuʻi, ko ia fanongo ki heʻeku lea pea tui ki ai. ʻOku tatau ia mo e fanongo hangatonu ko ena, ʻuhinga ia ko ia. ʻOku ʻuhinga sētesi ko ia, ʻi he veesi 24. Ko koe ʻoku fanongo mai, pea ke tui ki ai, ʻoku ke hao mei he mate ki he moʻui. He ko e veesi 25, ʻoku pehē ia. ʻOku hanga mai e ʻaho, pea ʻoku haʻu e ʻaho ʻe fanongo ai e mate. Vali mai. Ko e 28, ko e uki tatau pē kae pehē, ʻe fanongo ai kinautolu ʻi tanuʻanga. Foʻi tolu ē ʻoku ou fiemaʻu ke u lave siʻi pē ki ai. Ko e tangata moʻui ʻoku hanga mai, mo e tangata mate, mo e tangata Ko e tanu, tanu ʻana. Ko ia ʻosi mahino. ʻA e meʻa ʻe fai ki ai ʻa e Ko e fakafeangai tonu ia ʻoku ou sio ki he lēsoni mei he Sione. ʻOku hanga ʻe Sione ʻo toʻo mai ʻene foʻi talateu. Ko ʻete talateu pē ʻoku mahino leva ʻete faʻu composition. The introduction, ʻa ia ʻoku mahino ʻe kau ai ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, the whole body of the letter. The person. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola. Vahe ʻuluaki pē veesi ʻuluaki. Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola. Naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola. Pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Ko ʻene foʻi meʻa ko ē ʻoku pehē. Naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola. That's the feangai. Fakafeangai. Ko e ʻOtua pē mo ia naʻa na feangai ʻo talatalanoa ʻo fakahaaʻi mo tautuku ki he ʻEiki hono ʻAlo ʻa e meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻi heʻene hoko kakano, the very last day. Ko Folofola, hoko mai ko kakano. Pea ʻi heʻene haʻu ki he vahe 5, talanoa ia ko ē ʻo tautala. Ko e tohi fakamoʻui mahaki ʻa e ʻaho. Maheni tautolu mo talanoa. ʻI he vahe ʻIanuali, pea te seta ʻa te sio. Ke pehē he lēsoni, tokolahi e tākoto ʻo aʻu ki he tākoto ʻa e kau mate. Siʻi fai fia tama te tu. Tākoto ʻa e kau mahaki kehekehe ʻo aʻu ki he tākoto ʻa e kau mate. Pea mavahe mei he kau mate, ka tokangaʻi ʻe Sīsū ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ne fuʻu moʻua lahi ʻaupito, ʻa ia ko e fakamatala ʻa Sione ko e 38. Pea ne pehē, ko e hā e meʻa ko ē ʻoku loto ke mou sai, maʻu ko e talanoa. Talaange ʻe Sīsū, tuʻu, toʻo ho mohenga ʻo ʻalu. Ko ʻene ngata pē ʻa e foʻi lea ko ia, pea ʻoku lima e lea, ka ko e ʻaho Sāpate. Mou tokangaʻi ʻa e ngāue, ʻalu pē foʻi kiʻi foʻi fakamatala ko ia, ko e tuʻu ai ʻa e foʻi in contrast. Ka ko e ʻuhinga ke ʻohovale taha he meʻa ko ē ʻoku hoko ʻoku fai he taimi. Tāmaki ʻaupito. ʻAho Sāpate. ʻAho Sāpate talanoa, pea leva he talanoa. Naʻa na feinga tāmateʻi ʻa Sīsū. Sai. Ko e foʻi konga loto e lēsoni, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamatalaʻi ʻene feangai mo e ʻOtua. ʻIkai ke u teitei malava ha meʻa ʻe taha. Ko e Tamai, ko ia ʻoku ne fai e ngāue ʻiate au. Hanga ʻe Sione ʻo ʻaʻau mai ʻena feangai mo e ʻOtua ʻo e beginning. ʻEna fanongo. ʻOku ʻikai ke talanoa ia ki he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa te u mafai, ko e ʻOtua ʻoku ne fai. Ka ko e moʻui. Tatau pē ʻoku maʻu e moʻui mo e maʻu ʻe he Tamai e moʻui. Ka ko hono kehekehe, ko e ʻi he Tamai e moʻui, ʻoku ne foaki ʻa e fakamoʻui ki he ʻAlo, pea ʻoku pehē mai ʻe he ʻAlo, ʻe fakamoʻui ʻa ia kotoa pē ia ʻoku loto ki ai, hangē ko e fai papitaiso mai, ʻo ʻomai kia Sīsū ko e foʻi papitaiso. Saola, saola kātoa māmani. Ko e ʻOtua, ko e mediator through Jesus to us the whole world. Māmani. Hēketeki mo Kilea mo ʻIvi. He mou sio, ʻoku ou mamata. That's an eyewitness. It's a fact. He's there with God. I see. I hear. ʻOku fiemaʻu ʻe Sione ke fakamahino ko Sīsū ʻi he fatafata tonu ʻo e Tamai. Taimi ia naʻe takinaki fālava ai ʻo kātaki. Ope, ʻe kau mātuʻa. Pea nau fai leva e tāmateʻi. Pea ka Sīsū, fai mālie. Ko koe ko e fanongo ki heʻeku lea, pea ke tui ki ai. ʻOku ke tui ki he tokotaha naʻa ne hanga ʻo fekau ki ai. ʻOku ke mavahe mei he mate ki he moʻui ʻitāniti. ʻO kau ia ʻi he talanoa mālie, talanoa ʻi he tēpile ʻo. ʻO talanoa ko e fekau. ʻOku ou ongoʻi ʻoku kehe. Tau ngaʻunu talanoa he meʻa mahino ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Sometimes we seem not to understand. He is here with us. Lava talanoa, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ifo talanoa. He ʻoku ʻikai ko e talanoa ē ko e ifo, ifo, myth. No. It's real. It's here. Ko ia ʻoku ʻi he foʻi palōmesi. Ko ia pē. Pea toki ʻai ai pē ʻū fakamatala. Nikotemasi. Tau pehē mo ʻikai ke ʻilo. Ko e meʻa ke tau fanau fou. ʻAi mahuʻinga mo e ʻuhinga mo e hā fua. Teʻeki ke pekia e ia. Lava ke mo ko la Siope. Naʻa ku haʻu pē mei he manava ʻa e faʻē, pea te u ʻalu ʻo talatala, ko e lau e kelekele. He ko e taki ko e kelekele. La Siope. Ka ngata ki ai mei talatala. Ko e ʻalu ʻo foki, ʻalu ko e kelekele. Ko e. Ko e talanoa ʻa e ngaahi ʻaho. Ko e talanoa ʻi he fanauʻi foʻou. Ko e talanoa ʻi he fanauʻi mei ʻolunga. It's a real promise, eh? It's not you doing it, it's not it, me. No. It's God himself doing it in the presence of his believers. ʻOku tau ki he ngaʻunu ʻa e siasi. Ko e ʻuhinga ke ʻalu. Ki he ʻalu fēfē, he naʻa ke ʻosi ai. Ko e, ka pale ma. Ko e tala. Ko ia ke ʻalu, ʻo fai meʻa pē ʻa koe. Ka te ke ʻilo. ʻO mahino koe, ʻo ʻaneafi. ʻOku kehe ʻaupito mahino ʻa Sione Toʻa ko ē mei he kamata. Mei he mahino ʻa Sione Toʻa ko ē fitu noa. Kehe ʻaupito. Talu ke tānaki tuʻunga ʻi ai. Ka ke feinga ke lava muimui. ʻOku kehe ʻaupito ʻa e ʻaho. ʻOku mahino ia ko e tokotaha, ʻoku ngāue ʻiate koe, mo fakapotopotoʻi, ʻo faʻahi ke mahu pea ke mo hea. Ka mo tausi ia. ʻOku kei tupu hake tausi ia. Sia pea, ko e kapau naʻe fanauʻi foʻou au ʻaneafi. Ko e tau koe kau mea. Kei nui hua kau ko so kui ko numa kui au kau ko numa. Ka heʻikai fai atu mei heni ia, ko e tangata, mo fakamatoʻotoʻa tangata ē ko ia. Sio ko e. Ko e taimi ʻoku tau mahinoʻi ai, ʻoku tau hoko leva ko e kau tangata he loto siasi, ʻoku tau taki. Ko e ʻuhi Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻuhi Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi he moʻui taʻengata. Ko e fuʻu sino ʻe fuʻu, ʻoku ne fai ai pē. ʻOku fie meʻa mai ia, pea ke haʻu meʻa. Pea toki fai ai pē ia, pea toki aʻu e siasi ia ke mapakipaki, ko e pakipaki hā mo e hā. So ka hena. Ko e taimi ko ē, sai. Ko e tangata ko ē fanau. Pea ʻi. Ko e tangata mate, meʻa ena, verse 1. ʻOku haʻu ʻa e ʻaho pea ko e fanau ʻa e mate. Ko e pē au, hangē ko ua. Ka ʻoku maʻu e talanoa ko ē ʻoku hīmene, mavahe atu ʻa e tangata. Ko ʻAvene mavahe ai, ko ʻAvene ʻikai ko mate ai. Ka mavahe ʻalu ʻo tauhi mo e meʻa ʻoku. ʻIkai pē ia ka ʻikai ke mate ʻalu ʻo tauhi mo e meʻa. Ko e mavahe ko ē laumālie, ʻe tala mo ko mo tala ʻo te ʻosi mahino kuʻu te mate. Ia ʻoku tala mai. Ia ma ko te ko ia. Ko ia, ko te hangē ko fanautana. Ko e ʻOtua mo e tala ia. Ko e meʻa ke meʻa. Fanongo fakaʻosi. ʻE ʻi ai e ʻaho, ʻe fanongo ai. Tākoto ʻi faʻitoka. So, ko e ʻoku kehe. Ko e mate fakalaumālie, ko e mate ʻo tākoto hangē ko Lāsalosi ʻi hoku mahu vavata. Lāsalosi, tuʻu mai! Fanongo kātoa, ʻa e moʻui, ʻa e laumālie mate, ʻa e sino kuo ʻofa. Tala ʻe he ʻEiki, kuo ʻosi foaki mai e fakamaau kiate au. Sio ki he meʻa ko ia. Kuo foaki ʻa e fakamaau ʻi he ʻAlo, koeʻuhi pē ko e foha ʻo e tangata. He naʻe hangē ko koe, ko hangē ko au. Ka ʻoku ou pehē leva he draw the conclusion. Therefore, ʻai hoʻo fakafeangai ke mahino ʻetau fakafeangai. ʻI he ʻOtua. He ʻoku ʻofa mai, ʻoku ne ʻomai e Laumālie. Ne poupouʻi koe, ne ʻi ai hoʻo ngāue, ʻoku ne foaki ʻetau ngaahi ngāue. Hangē ko e lau ʻa Sīsū. Ko Sīsū toki ʻave. Pea fakafeangai ki he ʻOtua. Pea haʻu ʻa Mōsese lāua mo e fono. Pea hiki mai ʻa Sīsū ʻo mātuʻaki hiki mai ʻa e moʻoni mo e fai ʻofa. Ko ʻetau fakafeangai ʻoua ʻe, ʻoku sio mai ʻoku fakamālō ia. He ko e ngaahi fakataha, ʻoku ou ngaʻunu sesi. Ka mau ʻi he ngaʻunu, ʻe kau pē ko e ngaʻunu, he ʻoku heka ʻi māmani pē taha. Ka ʻoku tonu halo ko. Ko ia, ʻoku fanongo ki hoku leʻo pea tui. ʻOku ne tui ia kiate ia naʻa ne fekau ia. ʻOku mavahe mei he mate ki he moʻui. Pea ko ia ʻe fanongo neongo ʻoku mate, ʻi hono laumālie. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne fakamoʻui laumālie. ʻOtua, ʻoku fai e angahala ki he langi, tautolu kiate koe. Fakamaʻa ʻiso pē au. ʻOku ngaohi kiate au ha laumālie tauʻatāina, Saame 51. ʻOku ngaohi kiate au ha laumālie tauʻatāina. It's the sense of word in the creation, at the beginning of creating man. Pea ngaohi ʻa e tangata ʻuluaki, ngaohi hoku loto. He ko koe pē ko e lava ngaohi e laumālie. Tangata, mate, ʻo tanu, tanu ʻa. Tuʻu mai. Mālō hoʻo hanga. ʻO, ko Sīsū pē ʻoku moʻui, ʻe Tamai, ʻe tuku ai ʻene pē, pea moʻui ai kinautolu kotoa pē ʻoku loto ia. Feangai. ʻAi ke mahino pē tautolu e laumālie. Mālō e ngāue lahi, he ʻikai ke toe fakamatala kuo ʻosi mahino. Ko e ʻOfa lahi ʻa e ʻEiki, fakamālie pē ʻa e kāinga ʻo e ʻOtua. ʻAlo ʻo Pāvele Pesepese. ʻE nau mai houʻeiki ʻo e siasi. Kātoa ʻa e kakai mo Hama Tāpole. Mālō ʻa e Pāvele Tōpasa. ʻA e Māsante ʻa Tēvita, mālō ʻa e siʻi kau faifekau fakakonifelenisi. ʻE tokoni pē ʻa langi ke fakaʻotua e kuonga mo e ngaahi ʻaho. Mālō ʻofa lahi ʻo vele pē vai ka mafatui mo siʻi fānau koukou ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOfa lahi ʻa e ʻEiki, mālō ʻofa lahi vele siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻO nati mo e kau malanga mo e malu ʻo Saione. ʻA e kau setuata, malu ʻo e kau ngāngā, kau ʻo mo e finemui. ʻO homau mana maʻa e sola mo e vūlangi. Fai lava fai hano fakafetaʻi mo hano fakamālō ʻea. Kau moana ʻa e ʻEiki. Lave ai ʻemau moʻui vaivai. Mau mālō ʻa e mau fanongo ki ai. ʻE ʻi fakamolemole kae tauʻi e malanga. Fakafetaʻi kai mo inu e moʻui homau laumālie. Fakafetaʻi tokoni mo e foaki ivi ʻa e ʻEiki. ʻEiki fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio. Taunia vaivai ʻoku kei toe hoko atu. Tokoni pē ʻa langi ʻEiki, maʻa ʻemau ngāue vaivai. Pea pata mai ē, fakakakato mai ʻa ʻemau ngāue vaivai, mau kole ngaahi meʻa ni hono kotoa pē. ʻO tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ʻetau kapu fakalaloha. Ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻe feohi, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakamātoato fai manava ʻofa ʻa homau ʻEiki ʻi ho kāinga, mautolu ni kotoa, ʻi he fatongia vaivai ʻoku toe hoko atu pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻAi, ʻi tāmateʻi atu pē pea te fakamoʻui atu he pō. Lingi loto, ē?